Moien alleguer zesummen an hei erëm eng nei Missioun vun Devil May Cry. Da fänke mer direkt un. So, ech menge mir si lo bei Missioun 6 mam Succubus. Da si mir lo de Succubus, deen will ech mer guer net gi virstellen. Nee, na, dat gesitt der nach. An do muss man gleich hochschlafen, ne? Was jetzt? Dieser Tunnel führt dich zum Succubus. Wie komme ich da runter? Du kommst nur aus dem Limbus hinein. Ich kann dir nicht folgen. Was ist das, eine Eieruhr? Es ist ein Fläschchen mit einem Zauber aus verschiedenen... Ich muss es nicht wissen. Du springst und ich drehe. Ist das dein Ernst? Vertrau mir. Ich springe, du drehst. Viel Glück. Kann man direkt an. So. Ja, Vorsicht. Ja, wann mer déi alleguer futti maachen, kréie mer nach een Erfolg. Oh, fuck. Verdammt! Stirb endlich! Ich hab keine Zeit für sowas! Aus dem Weg! So. Genau. Ah, ups. Dann weiter. Haben wir noch genug Zeit. Snackcode bist, ne? Auf mein Computer, das ist soweit. So. Das klingt nicht gut. Ich sollte mich beeilen. Öffne dich. Voilà. Oh wow. Das ist wirklich eine Eieruhr. So mécht een dat, ne? Et leckt wierklech e bëssen, also ech muss, ech dierf nëmme mat mat 60 ophuelen, also mat 60, ne, ja, ech huele grad mat 60 Frames op, mä ech mengen de manchen elo erëm op 30. Ech maachen ech méi grousse Puffer. Normalerweis misst dat awer näischt ausmaachen, meng Grafisfart, déi spënnt e bëssen. An dat ass de Succubus. Also sou stell ech mer de Succubus net vir, mee wat wëlls man, he? An ech héiere schon erëm een. Ech héieren dech dach. Komm. Ne, ne. Da kann ich ja noch. Oh. So, ech mengen dann ass eng Bronze, okay, da passt dat direkt. Äh, 3, mal 6 Punkte. Ähm, machen wir den, machen wir den, machen wir den. Den Tritt brauchen wir nicht an. Brauchen wir auch nicht. Ja, machen wir ein bisschen, ein bisschen Rebellion. Meine Lieblingswaffe nicht. Trieb. Ah, schon. Ah, geht. Okay. Okay. Tisch. Okay. Ja, das war cool, ne? So. Ah, Stinkt ja dann komm du. grässlich. Also du bist wohl die geheime Zutat. Wer bist du? Bin deine Verabredung, du hässliches Stück Scheiße. Wer zur Hölle bist du? Daneben. Übrigens, mein Name ist Dante. Dante? Sohn des Spada? Und Eva der Hure? Ech mengen dat ass Bulimie. Ja, aber nenn mich einfach Dante der Dämonentöter. Klingt doch gut oder etwa nicht? Du willst mich töten? Du kannst mich nicht töten. Ich bin 1200 Jahre alt. Dabei siehst du gerade mal nach 12.000 aus. Fick dich! Fick dich! Fick dich! Autsch! Ah. Ech muss bal op. Kann ich vielleicht nicht stur sein, ne? Ah, dann mal der Feld, so, Mann, ey. Hör auf, mir diese erbärmlichen kleinen Erbsen entgegenzuspucken. Du dummes Stück Scheiße. Hey, Succubus! Was zum Fressen? Oh. Ich werde dir die Augenbrauen ausreißen, sie zerkauen und sie in dein lächerliches Gesicht kotzen. Ja, mir nu sinn ech och. Dummes kleines Kind, kämpf schon. Muss ja immer direkt alles vollkotzen, ey, Mann. Mann, du scheiß Bulimie-Kand. Ey. Nette Fingernägel, ich geb dir ne Maniküre. Na komm. Ich weiß nicht, wie viel mal Katze. Ja, und Da haben wir Katze. Komm, hau also, Mann. Ah, das ist Was stimmt denn nicht, kleiner Junge? Hast du vergessen, wie du den kleinen Metallzahnstocher verwendest? An am Fuß gekriegt. Da muss man séier eriwwer. Da muss man Gas sehen. Du ekelhaftes Mistkind! Ich werde dir den Kopf abreißen, in deinen Hals pissen. Ah, komm schon. Okay, Fehler, ha? Ah, voilà, dat war mam Bosskampf. Ich darf nicht so hart schwätzen, ich kann mich steieren, nein, dick, Mann. Das ist cool. Ah, da gehen wir mal raus. Oh, cool. Hülle. Ah, do geet ëmmer vum Weißt du, was ein Problem ist? Du klammerst zu sehr. Voilà. An do war et. Bist komplett durchgedreht. Ech mengen do kënne mer nach e kleng Videosequenz, jo. Oh, was? Was ist los? Succubus. Wirklich. Oh. Müssen wir über sie sprechen? Mein Succubus ist tot. Oh. Sparda. Der Verräter, was ist mit ihm? Seine Brut. Der Nephilim. Er wehrt sich. Ah! Natierlech wieren ech mech. Oh. An do war et schon dat mam Level. Dat war och mol erëm e kuerze Level, ne? Mhm. Oh, schon nie vergiss, okay. Okay, den S oder Doppel S, ja, Doppel S. Ja. Hu mer en 3 Stéck. Awer wat ech iech nach wollt weisen, soll ech dat elo? Ah, ech hu lo nach Zäit, ech man dat. Ähm, ech hu mer eppes Klenges gegënnt. Kleidung, dat ass wéi normal. Oh, oh. An dann hei. Knochen, goldig, Samurai. An hei och. An Samurai. Ech mengen... Was ass dat? Kucken. Ja, dat loosse mer mol alles dran. Ja, ech hu mer de kleng Spaass hei gegönnt. Ech mengen, nächst Ronn maache mer alles mat de Samurai, ne? Also maache mer eng Kéier Gold an dann Knocheg. Oder mir maache fir d'éischt Knocheg, dann Gold und dann Samurai. Ja, ech mengen, dat maache mer esou. Sou, äh, zeréck. An ech plappere jo nach e bëssen, datt mer déi puer 15 Minutte voll kréien, sou blablabla bla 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 bla. Nee, ähm, jo, zu mengem nächsten Projekt, ähm, ech weess nach net, wéi et ausgesäit, ob ech fir d'éischt den Devil May Cry 3 spillen an der Spezialeditioun oder de 4, oder bis dohinner schonn eent hunn an mengem Playstation dee Moment och erëm d'Lafen bruet hunn, fir et dann opzehuelen. Mee dat weess ech lo nach net. Dat muss ech lo nach kucken. An jo, do géif ech dann soen, bis zum nächste Mol. Nee, wart, Moment, Moment, ech muss fir d'éischt do. Nee, war schon vill besser. So, so. Bis zum nächste Mol. Äddi an.